En la antigua Arcadia se cuenta la historia de una ninfa cuyo destino terminó en las estrellas. Calisto fue la más fiel de las compañeras de Artemisa, hasta que un encuentro con Zeus selló su suerte. En su inocencia se gestó una tragedia que la llevó a una transformación cruel, y su figura acabó brillando en el firmamento como la Osa Mayor, atrapada en un giro eterno. Aquella trama de lealtad rota, engaño y la cólera de los dioses nace entre los robles, arroyos y la mirada severa del Olimpo. Así comenzó la cadena de sucesos que convirtió a Calisto en leyenda. El rocío mañanero humedecía las hojas de los robles en Arcadia. Con cada rayo de sol que filtraba los claros del bosque, la ninfa Calisto sentía un estremecimiento de alegría. Alzaba su arco, y su vista aguda captaba el movimiento leve de un ciervo que se escabullía entre la maleza. A su lado, otras ninfas reían y corrían, sirviéndose mutuamente como exploradoras silenciosas. Bajo la tutela de la diosa Artemisa, aquellas jóvenes habían jurado consagrar sus vidas a la caza y a la pureza. Ningún amor terrenal, ningún contacto con hombres, ninguna traición a la hermandad. Entre todas, Calisto era la más entusiasta. Para ella, la existencia consistía en seguir a Artemisa por bosques, praderas y montañas, perfeccionando sus destrezas con el arco, conociendo cada sendero y manantial. En su alma no había anhelo alguno de experiencias mundanas, ni de cortejos humanos. Las ninfas, sus hermanas en la casa, le bastaban para sentirse plena. De vez en cuando, sin embargo, aparecían pastores en los lindes del bosque, y Calisto prefería evitarlos. Se refugiaba en el corazón frondoso de la arboleda. Estrechaba su arco contra el pecho y sentía el palpitar nervioso de su inocencia. Solo en una ocasión, uno de esos pastores se acercó con curiosidad, sin malas intenciones, pero Calisto huyó asustada. No tenía claro por qué rehuía tanto el contacto con el sexo opuesto, más allá de la prohibición de Artemisa. Simplemente lo consideraba una amenaza que turbaría la paz de la cacería y la sagrada comunión con su diosa. Calisto, casa conmigo, le ofrecía a menudo la propia Artemisa con una sonrisa casi fraternal. Eres mi favorita, la más rápida y certera con la flecha. Cada palabra de la diosa llenaba de orgullo a la ninfa. Sentía que la libertad de su vida era un premio divino. Levantarse con el primer albor y sumergirse en la espesura. Reír con las otras doncellas. Perseguir jabalíes. Bañarse en aguas cristalinas. Y, sobre todo, sentir la presencia de Artemisa, cuya aura protectora las envolvía en un manto de seguridad y comunión. Mas aquella armonía se vio perturbada cuando, sin saberlo, Zeus posó su mirada en Calisto. Zeus, monarca del Olimpo, divisó a Calisto un día en que ella, absorta, descansaba junto a un arroyo después de una exitosa partida de caza. Su piel bronceada brillaba al sol, y la sonrisa dibujada en sus labios denotaba la satisfacción de su labor. Sentada sobre una roca, acariciaba a un cervatillo herido que planeaba curar y liberar. Aquella imagen despertó una chispa en Zeus. No era solo la belleza, sino la serena pureza que irradiaba Calisto lo que le resultó irresistible. En un principio, la ninfa no notó que alguien la observaba. Tampoco habría podido imaginarse que fuese el mismísimo dios del rayo. Cuando retornó con sus hermanas, sintió un escalofrío, una presión sutil, como si una fuerza desconocida la acechase. Intentó ignorarlo, enfocándose en la voz de Artemisa que anunciaba la próxima expedición de caza. Mañana iremos al Valle de las 7 Encinas. Hay noticias de una manada de ciervos grandes, dijo la diosa en su tono acostumbrado. Calisto se apresuró a alistar su carcaj y repasar las flechas, dejando atrás la inquietud.
Todavía no sabía que aquel presentimiento era la sombra de Zeus, deseoso de acercarse a ella y de romper su voto sagrado. En un atardecer perfumado por el musgo y las flores silvestres, Calisto se separó del grupo para buscar unos frutos dulces en la espesura. Allí escuchó un llamado familiar. «Calisto, ven conmigo». Al voltear, reconoció a Artemisa, o eso creyó. Portaba el arco plateado y la túnica corta, como la diosa solía vestir, pero algo extraño palpitaba en la mirada. Era un brillo diferente, demasiado intenso, casi febril. «Mi diosa», murmuró Calisto inclinándose con reverencia. «¿Me necesitáis para alguna cacería en solitario?» La supuesta Artemisa alargó su mano con una suavidad inusual. El pulso de Calisto se aceleró. Jamás la diosa se había mostrado tan afectuosa. Aunque su conciencia la alertaba, su devoción le impidió sospechar de inmediato. Zeus se aproximó y la rodeó con un brazo, con una calidez que la ninfa no recordaba haber sentido. «Te quiero a mi lado, Calisto. Eres tan hermosa, tan fiel». El tono era casi hipnótico. La ninfa sintió un cosquilleo incómodo en la nuca. Algo no encajaba. Artemisa era protectora, sí, pero no tan salamera. Cuando la supuesta diosa la abrazó con un ardor desconocido, Calisto intentó retroceder. Notaba su pecho latir como un tambor de alarma. «No entiendo. ¿Por qué os comportáis así?» Entonces, el disfraz se desvaneció como una niebla rota. La figura adoptó rasgos masculinos, un resplandor majestuoso la envolvió, y Calisto quedó frente al imponente Zeus. Los ojos del dios chispeaban con deseo. Sin darle tiempo a huir, la estrechó, y un extraño sopor se coló en los sentidos de la ninfa. «Soy Zeus, señor del trueno», dijo con voz aterciopelada. «Ninguna ninfa puede ocultarse de mí. Te he elegido, Calisto, y nada cambiará eso». La ninfa, aturdida, sintió su cuerpo pesado. Intentaba forcejear, pero el poder del dios la paralizaba. En su mente bullía una sola idea: «Artemisa, sálvame». Sin embargo, la diosa no estaba allí. Poco a poco los bosques se volvían un borrón turbio ante sus ojos mientras Zeus consumaba su voluntad. Cuando Calisto recobró el sentido, ya no había rastro de Zeus. Se hallaba tumbada en el mismo claro, con la ropa desarreglada y el corazón en pedazos. La devastación la invadió. Sentía rabia, vergüenza y horror. Su dios protector la había engañado. ¿Cómo era posible aquello? Se levantó con torpeza, limpiando sus lágrimas, y regresó junto a sus hermanas sin pronunciar palabra. El temor a ser rechazada la enmudeció. Su misión sagrada de lealtad hacia Artemisa se había quebrado. Aunque no había sido su culpa, el recuerdo del momento la hacía sentirse deshonrada. Le temblaban las manos al sujetar el arco. Cada vez que sus compañeras reían o se bañaban en el riachuelo, ella se escabullía a un rincón, incapaz de unirse a la camaradería. «¿Calisto, estás enferma?», preguntó una ninfa. «Solo un mareo», mintió, fingiendo sonreír. Conforme pasaban las semanas, descubrió más señales del embarazo. A veces acariciaba su vientre con el pánico de quien aguarda una catástrofe inminente. ¿Cómo enfrentar a Artemisa? ¿Por qué la propia diosa de la casa no la protegió ese día? Sus noches se plagaban de pesadillas. Imaginaba flechas que llovían sobre ella, o el desprecio de las ninfas cuando se enterasen de su falta. Tenía miedo de contarlo, miedo de callar. La soledad la asfixiaba. No hubo posibilidad de seguir ocultándolo. Un día, en plena cacería, Artemisa exigió que todas sus ninfas se refrescaran en un manantial cercano. Calisto se desnudó con reticencia, intentando ocultar su abultado vientre tras las sombras. Mas las risas de las otras se desvanecieron al notar su estado. En medio del silencio tenso, la diosa avanzó con el ceño fruncido. Aún antes de que la ninfa hablara,
Los ojos de Artemisa reflejaban furia y decepción. «¡Has roto tu voto!», bramó con la voz retumbando como un trueno en el bosque. «Mi diosa, no lo deseé». Zeus intentó explicar, temblando. Artemisa se contuvo un instante. Su mirada albergaba un matiz de pena, pero también de orgullo herido. Ella amaba a Calisto como a una hija, una hermana de casa. Sin embargo, la ley de la pureza dictaba castigo para quien cayera en el abrazo de un hombre. Y, además, la idea de que Zeus hubiera mancillado a una de sus ninfas le revolvía el estómago. ¿Acaso no podía ella proteger a sus siervas de la lujuria de aquel dios? Con un tono más bajo, Artemisa murmuró: «Te apreciaba, Calisto. No sabes el dolor que siento, pero no puedo permitir que permanezcas entre mis doncellas». «Perdonadme, por favor», suplicó la ninfa con lágrimas incontenibles. «No puedo», respondió la diosa con la voz quebrada. «Vete». El aire se cargó de tensión. Otras ninfas miraban a Calisto con mezcla de compasión y miedo, temiendo que la furia de Artemisa se extendiera también a ellas. Finalmente, Calisto tomó sus pocas pertenencias y partió, con la amargura de sentirse desterrada no solo del círculo de su diosa, sino también de la única familia que había conocido. Esa noche, Artemisa sollozó en soledad, recordando los momentos compartidos con Calisto, la risa franca mientras perseguían liebres, la manera en que la ninfa admiraba cada nueva flor, su fidelidad inquebrantable. Ahora todo se deshacía y la diosa se sumía en un silencio gélido, apretando los puños con impotencia. Una parte de ella dirigía su rabia contra Zeus, pero nada podía hacer contra el soberano del Olimpo salvo resguardar más aún a sus ninfas. La noticia de la nueva amante de Zeus no tardó en llegar a oídos de Hera, la majestuosa reina de los dioses. Acostumbrada a los constantes engaños de su esposo, su dolor y su furia parecían inextinguibles. Cada vez que se enteraba de una conquista, se endurecía más su semblante. La humillación ante el Olimpo y la rabia de la traición la empujaban a buscar venganza. ¿Otra vez mancillando mi lecho?, rugió con ironía cuando supo de Calisto. ¿Piensa que mi cólera no la alcanzará? El embarazo de la ninfa era la prueba viviente del desliz de Zeus. Hera no podía alzarse directamente contra su marido sin encender un conflicto mayor en el Olimpo, mas podía castigar a aquella mortal. Decidida, se trasladó a Arcadia en un torbellino de nubes oscuras. Localizó a Calisto, solitaria y con su vientre ya muy avanzado, intentando sobrevivir lejos de cualquier aldea. La ninfa vio a la reina de los dioses aparecer entre relámpagos. Se arrodilló aterrada, abrazándose el estómago, consciente de que allí crecía un ser que Hera veía como un insulto a su dignidad. Antes de pronunciar palabra, la diosa señaló a Calisto con un dedo que brillaba de furia. «¡Atrevida!», espetó. «Te haré maldecir el día en que naciste». Un escalofrío sacudió a Calisto cuando sintió que su carne se contraía. Sus brazos se estiraban en forma de garras. Su rostro se abultaba en un hocico peludo. Un rugido de dolor surgió de sus fauces emergentes. Se convertía en osa, perdiendo la voz humana y la figura que la unía al recuerdo de su vida anterior. Con un atisbo de crueldad, Hera contempló su obra y se desvaneció, dejando a la criatura en un aullido desgarrador. Pese a la maldición, Calisto conservaba su conciencia. Presa del horror de su nueva forma, vagó por los bosques, conmovida por el instinto que ahora la empujaba a comportarse como un animal. Poco después, dio a luz a su hijo, Arcas, que nació en su forma humana. Aquello fue un alivio agridulce. Si bien el pequeño se salvaba de la transformación, la osa no podía cuidarlo como una madre humana lo haría. Distintas leyendas relatan cómo Arcas sobrevivió. Unos
cuentan que un bondadoso leñador lo encontró y lo crió, o que el propio Zeus, conmovido, envió secretamente ninfas que lo alimentaran. Lo cierto es que en la penumbra del bosque, Calisto se acercaba sigilosa para vigilarlo. Si veía que algún peligro acechaba, lanzaba bramidos que espantaban a lobos o serpientes. Jamás podía hablarle, jamás podía abrazarlo con manos humanas. Solo lo protegía como una bestia que, en el fondo, albergaba un amor desgarrado. Mientras el niño crecía, la osa se mantenía a su lado, a distancia prudente. En su corazón latía la esperanza de un imposible, que él reconociera en su mirada la ternura materna. Pero Arcas, inconsciente de su origen, crecía pensando que era huérfano, sintiendo a veces una extraña familiaridad con esa gran osa que lo acompañaba, sin atreverse a atacarlo. Pasaron los años. Arcas, convertido en un joven y hábil cazador, vagaba por Arcadia con una lanza y arco a cuestas, siempre alerta a las huellas de las fieras. Su rostro, esculpido por la vida silvestre, mostraba firmeza, y su corazón anhelaba conocer su procedencia. Una tarde, rastreando un ciervo, se topó de frente con la enorme osa que lo había seguido desde niño. Ella se acercó con pasos mansos, alzando la cabeza como para saludarlo. El muchacho, sin comprender aquella conducta, se llenó de sospecha. Empuñó su lanza y se dispuso a atacar. La osa, que era Calisto, sintió un escalofrío. Quería acercarse más, frotar su hocico contra la mano de su hijo, o incluso emitir algún sonido que expresase amor. Pero todo lo que le salía era un ronco gruñido que Arcas interpretó como una amenaza. En un instante crucial, Arcas levantó su arma con decisión. El alma de Calisto se quebraba en 1000 pedazos. Si se quedaba quieta, su propio hijo la mataría. Si huía, perdería la única oportunidad de reconocerse ante él. A punto de que la lanza volara sobre ella, un destello cegador se interpuso. Zeus irrumpió desde los cielos con el trueno rugiendo a su espalda. «¡Basta!», retumbó su voz. La culpa pesaba sobre Zeus. Él, con su deseo, había propiciado que Calisto perdiera su humanidad. Él, con su engaño, había engendrado un hijo que desconocía a su madre. Ahora veía cómo ambos estaban a punto de enfrentarse en un escenario fatal. Decidido a evitar el derramamiento de sangre, elevó a madre e hijo hacia el firmamento en un torbellino de luz. De esta forma, Calisto trascendió su condición de osa terrenal para convertirse en una constelación, la Osa Mayor. Arcas, al ser arrebatado junto a ella, se unió a su lado en el cielo. Aunque la tradición difiere, algunos lo identifican con la Osa Menor, otros con distintas estrellas cercanas. Lo cierto es que Zeus los inmortalizó como un abrazo estelar, un lazo entre madre e hijo. Por desgracia, la venganza de Hera no terminó. Al ver que Zeus elevaba a Calisto al cielo, exigió a Poseidón que no dejase que aquellas estrellas se sumergieran en el horizonte marino como otras constelaciones. Así, la Osa Mayor y su hijo quedarían girando siempre, sin poder descansar bajo las aguas. Incluso en su ascensión, Hera se aseguraba de castigar a Calisto, condenándola a un eterno vagar celeste. Se dice que al anochecer, quien observa el cielo puede descubrir a la gran osa con sus puntiagudos contornos, y cerca de ella, a otra constelación menor. Allí, en la negrura infinita, Calisto y Arcas resplandecen para siempre, unidos en un silencio estelar. Su vínculo maternal, truncado en la tierra, encontró en el firmamento una forma de perpetuarse. Aún desde lejos, Artemisa siente un susurro de nostalgia cuando caza bajo la luna. Tal vez rememora los días en que Calisto corría a su lado, riendo con libertad. Hera, por su parte, habrá olvidado a esa ninfa en su larga lista de agravios con Zeus. O tal vez aún se regocija sabiendo que Calisto gira incesante, sin reposo.
El propio Zeus, en su trono del Olimpo, contempla aquellas estrellas y, de tanto en tanto, siente un ligero asomo de arrepentimiento, acaso efímero, por la tragedia que desencadenó. Pero la historia, tal como viven los mitos, no es solo un lamento de infidelidades y venganzas. Habla, sobre todo, del amor inquebrantable de una madre, el cual superó la transformación bestial y los designios divinos. Cada noche, madre e hijo fulguran en el firmamento. Un abrazo celestial que brilla con la ternura y el dolor de una ninfa que jamás quiso apartarse de su diosa, ni de la pureza de su bosque, ni, mucho menos, del hijo que habría protegido con su propia vida. Y así perdura el recuerdo de Calisto, una ninfa que gozaba del bosque y la amistad de Artemisa, hasta que la ambición de un dios la rompió en su inocencia. Convertida en osa, vagó sola y aturdida, buscando cobijar a su hijo, y al fin consiguió la redención parcial en el firmamento. Una historia trágica, sí, mas también un testimonio eterno de que el amor maternal puede desafiar todas las furias divinas, girando sin descanso en el silencio estelar, como un susurro de luz en medio de la noche infinita.